Saudara, kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Hanya soal waktu, kematian itu nanti akan datang pada setiap kita. Iyo, kasapoik kanyang, halal jo haram ndak diperhitungkan. Akibatnyo, amak-amak, keturunan kito tamasuak kanai dinyo. Sebab, makanan yang kito makan, masuak ka dalam paruik awak, amak-amak jo apak-apak, ampek pambagiannyo. Bara, Bu? Ampek. Umpamonyo makan nasi sapiriang balanjuang dek awak. Sambanyo talua. Kok ndak dendeng batokok. Dimakan awak nasi sapiriang jo samba dendeng batokok tu. Katiko makan tu masuak ka paruik awak, lah tibo di dalam paruik, inyo tabagi ampek beko tu. Ma bagi ampek? Yang partamo, amak-amak, untuak tanago. Kuaik wak. Kalau nak makan wak lamah, dah tayuang pangkua wak. Manyiang lah ado sabanta lah banti. Ah, tu, paruik kosong. Jadi, yang partamo untuak tanago. Yang kaduo, makanan yang masuak ka paruik awak, setelah digiliang dek masin, ditransfer sagalo badan tubuah awak. Yang nomor duo, makanan ko gunonyo di bapak-bapak adalah untuak otak. Otak baik. Kalau makan-makan yang halal, otomatis bisa otak awak ko cerdas. Tapi kalau makan yang haram, ibu bapak-bapak, bisa lo baku utak inyo. Sudah tu, amak-amak jo apak-apak, yang nomor tigo, makanan ko pambagiannyo itu lalu jalan balakang. Bacek kuniang tu. Ha, bacek kuniang. A namo, Mak? Mauniang. Piaman mauniang namo itu. Ah, tu beko kadilan ko kadang lah. Sudah tu yang terakhir, Mak, makanan ko, yaitunyo manjadi keturunan sperma awak. Ah, kalutuik bainyo. Jadi, kalau kito mamakan barang yang haram, amak-amak jo apak-apak, otomatis keturunan kito lah ado bijo-bijo yang tidak baik. Bapangaruah ka anak awak nanti, amak-amak jo apak-apak. Ah, mangkonyo awak ati-ati mamasuak makanan ka paruik awak. Jan sumbarang ka dimakan jo. Akhirnyo beko sia yang ka taniayo adalah buah hati badan jantuang, anak awak sandiri, bapak yang kanai akibatnyo. Ado carito ciek, Bu. Dia muak danga carito. Pakaro makan ago, ah. Ado saurang wanita, inyo wanita ko, Bu, amil 9 bulan. Sadang amil, pailah nan padusi ko manyuci ka tapian batang aia. Jadi, sadang lamak-lamak manyuci, Mak, anyuiklah dalimo atau paraweh. A namo siko paraweh tu? Iyo, paraweh namo, eh. Ha, kalau di Banjar Kasakan tu dalimo namo. Kalau ka Piaman tu kamo namo. Siko a namo, eh? Paraweh. Jadi, urang padusi ko nan sadang manyuci ko, Mak, anyuiklah paraweh ko sagadang tinju, rambuang. Dek paruik litak, ditangkok dalimo nan anyuik, paraweh nan anyuik ko, Bu, dibalah duo. Nan sabalah dimakan, nan sabalah dianyuikan baliak. Sudah tu pulanglah padusi ko. Capek jalan carito, ndak lamo, Mak, lah sampai katiko bulan kandungan, lahialah anak dalam kandungannyo. Nan anak ko tadi, Mak, ari baganti ari, tibolah minggu. Baminggu, baminggu, tibolah bulan. Babulan jo babulan, tibolah tahun. Batahun jo batahun. Alah tamaiklah anak ko, Mak, sakolah SD ukuran kini. Anyo minta izin ka bundanyo, ka ayahnyo. "Ayah, Nak, iyo, ambo pingin minta izin." "Ka kama kau, Nak?" "Awak pai marantau." "Kama marantau?" Marantau awak bukan macari pitih nan babilang, bukan ameh nan batayie. Tu manga marantau kalau ndak itu nan ka dicari? Ambo marantau iyolah, Mak, mancari ilmu agamo. Ambo pai ka pasantren. Dek karano nak minta izin pai mangaji, di tu apak iyo di izin. Barangkeklah anak ko, Mak, manuju daerah Arab. Tibo di pasantren tu, Pak, Bu, lah mulailah anak ko balajar agama Islam. Mulainyo maapa-apa hadis, maapa Al-Quran. Diapanyo Al-Quran di anak ko tadi, Pak, Bu. Lah hafal Al-Quran, Al-Quran ko inyo saparo. Juz nan ka bawah, dari 15 ka bawah ko, lah hafal dua kapalo inyo. Nan untuak juz 15 ka ateh, ndak ambo hafal lai. Bagai macam caro lah pemuda ko mahafanyo, Mak. Namun ndak ambo masuak ka kapalo anak ko doh. Akhirnyo baa lai, batanyolah ka Buya. "Eh, Buya, yo, ambo pengen Al-Quran ko hafal dek ambo kasadonyo. 30 juz ko dapek dek ambo, Buya. Tapi lah bagai macam caro ambo maapa, saparo masuak ka kapalo ambo nyo. Saparo ka bawah dapek, saparo ka ateh ndak dapek dek ambo. Apo masalah ambo ko, Buya?" Tamano Buya ko baragai. Alo lah masalah paja ko, ya. Al-Quran saparo dapek, ya. Saparo ka ateh ndak dapek lai. Akhirnyo muncullah pertanyaan dari buyanyo. "Oh iyo, iyo. Ado ang salah makan di samo siko nah?" "Ndak ado, Buya." "Ndak ado ang mancaliak samba kawan, kan?" "Ndak." "Ndak ado ang mancaliak nasi di sapiriang?" "Ndak ado, Buya." "Awak nan punyo awak jo makan salamo di pasantren ko, Buya?" "Iyo bana, ndak ado ang mamakan punyo urang?" "Indak, Buya." Dek karano anak ko ndak ado, ditinjau lai jo ampaknyo lai. Ah, kalau memang angkau ndak ado, wahai pemuda, ibu dan bapakmu baa? Yo, kalau ibu apak ambo tu di kampuang nyo, Buya, ndak tantu di urang. Kalau angkau pengen hafal Al-Quran ko, ah, cubolah pai ka kampuang, tanyolah ka ibu apak angkau, ado ndak nyo mamakan barang nan haram dulu. Anak ko tadi, dek arok Al-Quran ko hafal 30 juz, barangkeklah pulang manamui urang tuonyo. Tibo rumah, tanyo ayah lu. "Yah, yo. Model ko mah, Yah. Ambo di pasantren lah mangaji, lah hafal dek Al-Quran 15 juz. Tapi nan untuak juz katinyo ndak mau dapek dek ambo, Yah. Lah bagai macam caro ambo maapa, ndak mau masuak ka kapalo ambo lai. Ambo tanyo ka buya ambo, nan kecek buya ado ndak waang salah makan, nan kecek ambo ndak ado doh. Ah, nan kato buya, induak jo apak ko ado ndak mamakan barang yang haram dahulu?" Ah, itu nan ambo tanyo ka ayah, ado ndak ayah mamakan barang bacilok dulu wakatu ambo dikanduang nan amak? Bapikia-pikia ayah ambo ni. Ndak ado doh, yo. "Ado, sia lai ambo ndak ado lah, ko ayah ko." "Indak, yo, lai mangaji ayah ko dulu mah. Tantu lo ayah ko alah jo haram mah. Ndak ado ayah pernah makan barang jo haram jo nak kanduang. Ah, kalau ndak ado ayah mungkin amak ko." Yo, mak lai. "Mak!" Dicaritonyo lah parjalanannyo dari pasantren, sampai tarakhirnyo mananyo ayahnyo. "Kini ambo batanyo ka amak, ado ndak amak mamakan barang yang ndak salasai wakatu ambo dalam paruik dulu? Karano kini ambo masalah, Mak. Ambo lah hafal Quran ambo saparo, saparo ka bawah hafal, saparo ka ateh ndak hafal dek ambo doh. Ah, iko lah ambo tinjau ka amak, nan ayah ndak ado kecek mamakan barang yang haram. Ambo sandiri ndak ado mamakan barang yang haram. Kini ambo batanyo ka amak lai. Tolong amak jawek sajujur-jujurnyo." Bapikia dek ibu ko tadi. "Walah, iyo, iyo. Wakatu ang dalam paruik amak dulu, amak manyuci ka tapian batang aia. Sadang manyuci tu, anyuiklah dalimo atau kamo. Amak tangkok dalimo tu, sabalah amak makan, nan sabalah amak anyuikan. Ko iko nan jadi masalah lai ko. Barati otomatis induak awak mamakan barang yang indak dari asal usulnyo. Dek pemuda ko tadi, Mak, nyo pengen karilaan dalimo nan sabalah ko. Nyo cari di ma nan punyo, sia ko nan punyo dalimo ko. Bajalanlah pemuda ko, Mak, maia batang aia ka ateh. Tampek induaknyo manyuci, nyo bajalan ka ateh, Mak. Salakiak nyo basuo, parak dalimo nyo ndak ka baranti yo. Lah naniklah pemuda ko bajalan kaki, Mak, ribuan sang samak belukar nan ditampuahnyo. Salakiak nyo basuo, bak parak dalimo atau parak kamo nyo ndak ka baranti bajalan, walau sampai ka ma batang aia ko. Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, lah pueh bajalan ka ateh, basuolah amak-amak, parak dalimo ndak tangguang gawe. Sasai-sai mato mamandang parak kamo atau parak paraweh sangaik lawenyo. Di sikolah pemuda ko, ah, ko bak urang punyo parak. Pondok di tangah parak tu ciek. Pondoknyo gadang. Pailah pemuda tu, Mak, ka pondok tu. Diketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apak ko nan punyo parak dalimo nan salaweh ko bana?" "Iyo," kato urang punyo ladang ko. "Tu baa, pemuda?" "Iyo, ambo model ko nan sabananyo, Apak. Ambo ko lah mangaji di pasantren sakian taun. Ambo lah maapa Al-Quran, lah hapa di ambo Al-Quran 15 juz. Nan 15 juz ka ateh lah ambo dapek di ambo lai, nan ka bawahnyo lah tingga dalam kapalo ambo. Lah babagai macam caro ambo maapanyo, Pak, ndak ambo pindah ka kapalo ambo lo. Ambo pengen Al-Quran ko apa di ambo lua kapalo ka 30 juznyo, tapi ndak ambo lai. Ambo tanyo ka buya ambo, ado ndak angkau makan barang yang haram? Ambo ndak ado lo. Nan kato buya ambo, ado ndak induak jo apak? Ambo tanyo ka apak ambo, apak ambo ndak ado lo. Ambo tanyo ka induak ambo, ruponyo pado suatu ari dulu, wakatu ambo dalam paruik induak ambo, Pak, dalimo apak ko anyuik, induak ambo sadang manyuci di bawah. Nyo tangkok dalimo anyuik ko, nyo makan sabalah, nan sabalah lai nyo anyuik. Jadi, nan tujuan ambo kamari, Pak, mamintak supo jo rila. Dalimo nan sabalah dimakan di induak ambo sekian tahun yang sudah berlalu. Kamari ambo mamintak supo jo rila, dalimo nan sabalah ko, tolong apak rilaan. Aman urang-urang lupa di padang. Ko lah sumbarang urang tu. Lah sakian tahun yang silam kajadiannyo, nyo cari jo kamari lai. Nan kato apak ko, oh iyo ah. Ha. Ndak ado carito diang. Kalamak diang, ye. Di tantu diang, dalimo den tu mamak manyulai ka batang aia tu sabatang. Den tungkui elok dalimo tu jo plastik. Kironyo ilang antah ka mano, induak ang nan mamakan, ye. Nan kini urang mintak maaf kamari yo ndak ado carito. Tamanuang pemuda. Ndeh, Pak. Mamana awak, Pak, rila juo lah. Kalau ndak ka direlai, ndak malah ambo ganti. Bara haragonyo dalimo nan sabalah ko, ambo ganti jo kepeang. Kok ndak amuah apak jo kepeang, jo ameh ambo ganti. Asalkan apak rela dalimo nan sabalah tu. Kalau apak tidak merelakan, tidak akan pernah Al-Quran ko apa di ambo ka 30 juznyo doh. Mamana, Bapak? Indak. Ha. Ditantulah indak. Ndak amuah den mamaafkan doh. Manangihlah pemuda ko, mamak maratok-ratok minta maaf ka apak, supayo ndak direlakan dalimo nan sabalah ko. Yang pada akhirnyo, Bu, nan kato urang punyo dalimo parak laweh, "Oi pemuda, lai amuah den mamaafkan. Alhamdulillah. Tapi ado saraik, eh. Jadi, asal kandak ka babari, pintak ka balaku, Pak, asalkan apak relakan talingo nan sabaleh, nan sabalah, cupak tatagak ambo isi, limbago ka ambo tuangi, rukun jo saraik ka ambo tatiang. Iyo bana, Pak, iyo. Saraiknyo, Pak. Nan kato urang punyo talingo ko, saraiknyo, wahai pemuda, angkau nikah jo anak ambo. Onde. Iyo bana tu, Pak. Iyo. Dek lu nampak, eh. Alah, mamaafkan dari mana sabalah bagi lu anak kampung. Iko lah urang ko, Mak, seorang pemuda yang ikhlas minta maaf, Mak. Ah, direlakan dalimo nan sabalah anak gadih di dia. Lah gadang ati pemuda ko. Eh, janganlah dulu. Anak den tu tantu dia. Oh, iyo, ndak tantu dia ambo, Pak. Anak ambo tu satungga bagiliang yuang. Supiak inyo, sabuyuang inyo, ndak ado adiak, ndak ado kakak doh. Tapi inyo cacat. Matonyo buto, talingonyo pakak, kakinyo kuduang, tangannyo putuih. Wah, itu ati, eh. Heh, taman tu urang ko. Wayui, buto, pakak, tangan tak ado, kaki tak ado. Tu lah mantuan timun jo nampak oleh tu. Di sinan bakucak iman pemuda tu. Ka mungkin bini den tu tu. Mato ndak ado, talingo pakak lo, tangannyo putuih, kaki kuduang. Baa ka mangkuik di baralek lai ko. Ah, di siko bakucak iman saketek. Nan kato setan, kaha yang urang sagagah ko. Banyak urang padusi di kampuang ko nan samparono. Manga itu yang nan kato iman, bialah. Kok pakak jo pakaknyo malah, kok buto jo butonyo malah, kok ndak bakaki indak ati, ndak batangan indak malah, den sanang. Pokoknyo dalimo nan sabalah ko dimaafkan di apak ko. Akhirnyo mah, kaputusan dibuek di pemuda ko, jadi, Pak, ambo siap manikahi putri Bapak. Cuman, walaupun takato, Pak, ambo punyo ibu dan bapak. Tantu ambo paiyoan jo induak apak ambo dulu. Ha, jadi, ambo tunggu ko, Pak. Capek jalan carito, Mak. Pulanglah pemuda ko dilaporkan ka ibu dan bapaknyo. Ya! Bunda! Iyo. Ambo bajalan batang aia ko ka ateh, ha. Ruponyo basuo di ambo, ya. Urang nan punyo dalimo nan dimakan di amak awak dulu, kato ambo di paruik. Mana dia buat nak tangguang dia bodoh, ya. Tu lah. Urang tu amuah marelaan dalimonyo, pado awalnyo namo doh, ya. Namonyo manggi maaf doh, Pak, Mak. Tu baa mako dagi maaf lai? Ah, model ko, ya, Mak. Nyo mamuah marelakan dalimo nan dimakan di amak sakian tahun yang sudah berlalu, dengan catatan ambo nikah jo nai. Eh, mujua lah untuang iyo, ya. Mujua kecek ayah jo amak. Dek gara-gara amak ko awak den taniayo. Lai tantu dek amak. Anak urang punyo dalimo tu ndak bakaki, ndak batangan, matonyo buto, talingonyo pakak. Yo, nah tu yo. Yo, lah caliak. Yo, caliak lah. Atu nan kato induak apak, yo tasarah diang tu nyo. Nan amak jo apak ko ka manuruik, waang nan ka mamakai, waang nan ka malalui, pi waang baduo, amak jo apak tantu, hanyo sakadar marestuinyo. Ah, pokok kini jo waang, kalau waang sanggup, amak jo apak maizinkan. Tapi jalan carito, Mak, akhirnyo diizinkan dek apak amaknyo pemuda ko nikah di urang tu tadi. Tapi jalan carito, iyo, malam. Iyo, Mak. Ni nampaknyo ambo lai. Eh, nampaknyo ambo. Eh. Ah, akhirnyo, Mak, dipacapek jalan carito, nikahlah pemuda ko jo anak urang punyo parak dalimo tu. Cuman urang saisuak ko nikah, Pak, lah samo jo urang nikah kini lah. Kalau urang nikah kini nak daro tu kan nyo mangamek-ngamek lo tiap bulan. Bagitu taba lo, eh. Ha, di lakang ko lah roda Vespa lo, ciek. urang sisuak manikahkan anaknyo jo urang laki-laki, nan anak ko dalam biliak so diamnyo, indak munculnyo kalua doh. Bilo basuonyo marapulai jo anak daro ko, Mak, di malam nan partamo sajo. Kini kan apo itu deh. Kini ko, urang padusi ko nyo mancari laki sorang. Urang padusi, nan laki-laki mancari bini sorang. Ha, nan ka lamak di mato e sajo nyo. Ah, beko lah dilalui rumah tanggo 2 taun, 3 taun. Ah, tibolah sasalan jo kecewa. Mangadu ka induak apak lai banyak. Ah, tu lah kareh ati ang tu ya. Kato padusi, "Ah, tu lah kau. Katigo lah lai. Dulu dari kecil kau kareh ati. Pitu dah kau piliah banyak kalera." Yo, Mak. Sampai jalan carito, Mak, lah sudah ijab kabul. Aku terima menikahi anak bapak dengan maharnya seperangkat alat sholat tunai. Sah, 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 sah. Sampai di tu, Mak, mahasiswa dah baliak lagi dah. Kini lah baliak alek je nyo. Tibo corona urang baliak je baru. Kecek pamarintah ndak buliah lah, nyo baralek jo. Mujua sabananyo corona ko tibo mah, modal babini murah. Tu bana lo, kalau ado ka nikah awak musim corona ko, Pak, pihak marapulai agak balimo, pihak anak daro agak balimo, nikah di Katukua tu pulang lai badoa surang sia. Bara modalnyo? 500 kameh. Andak baralek yo ni, lah kupak pitih 10 juta. Jadi lah, alek kini mah 10 juta pitih nu ni anu babaa kan tu. Palaminan 3 juta. Orgen anu lo palamin ko nan 20 juta bagai. Awak dek lah baralek yo ni, anak sorang nan buai, ah, baralek ko. Mahasiswa ado baralek tu mah. Capek jalan carito. Lah sudah nikah, tantu nak bagindo pulang lai, Mak. Ha. Bagindo nan pemuda tu lah lalu gindo, eh. Iyo, Mak. Jadilah malam partamo bagindo pulang, nan mampadusi ko nak yo kalua dalam biliak, Mak. Ah, jadi, bagindo ko lah mamanos di rumah apak. Pukul 8, panganan di Allah je ko. Eh, baa lah bantuak rumah ni, kiro, ya. Kaki putih, tangan putih. Mato buto, talingo pakak. Den imbau beko ni ko lagi sawik beko tu, ah. Pamanuang lah bagindo. Lah sampai pukul 10 malam, mak bagindo mano tu. Kalua ayah dari dia, "Eh, Gindo! Masuaklah lai!" Lalu takantua dek Pak. Eh, masuak, eh. Sabana ati lah malai masuak biliak sabana mah. Baa lai, kalau ndak dinikahi, pajago dari mun salah ko tidak akan pernah dimaafkan. Baa kini lai, kok nasi lah jadi bubua, baa ka baa ayolah. Antah lai lah, Pak, urang takantua dah lah. Lah mamanuang lo, Pak, lah ka dalam biliak lo. Mamanuang di lua sudah. Ka lari raso tak mungkin. Magagai bini kuduang. Yo, Pak. Bini kuduang. Pakak buto. Basorak beko lai ka didanganyo kalah. Badia lapeh kini tadanga lai. Lah sampai lo pukul 12 malam, mak bagindo ko manuang dua. Takuik bagindo ko masuak biliak. Jadilah pukul 12 lewat, mak, tu lah kalua lo mintuo kamar, ya. Dicaliak minantu duo-duo tu. "Hei, Indo! Lah jam bara hari, Indo? Malam lo lah lai. Bisuak ka karajo siang." "Ayo, ayo, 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 Pak, ayo, Pak." Ah, tu lah tapaso lah, Pak. Ah, tapaso lah bagindo ko tadi, mak, masuak ka biliak anak daro ko tadi atau istrinyo tadi. Ah, ditundo pintu biliak mamak jo bapak, dibaco salam dek pemuda ko, dek bagindo ko tadi. Ah, salamnyo, "Assalamualaikum ya Babur Rahim." Manjawek Angku Si Ancak dalam, "Waalaikumsalam ya Babur Rahman." Mato nyalang, suaro lantang, ancak rambuik panjang tarirai. Takajuik bagindo ko, "Wahai salah masuak dai," katonyo. Tio salah masuak, Mak. Nan kecek mintuo tadi ko anak mode ko, ah. Ah, tapi setelah awak masuak ka dalam biliak, suaronyo lantang, cimatonyo nyalang, ancak putiah barasiah. Rambuiknyo itam bakilek, Mak, bibianyo merah. Bak asam saulek, pipi bak paua di layang, iduang bak dasun tongga, kok daguak labah tagantuang, kok bulu mato samuik baririang, kok mato lindo bagaikan kumbang bataduah. Manjawek salam dalam biliak, "Waalaikumsalam ya Babur Rahman." Mahambuo bagitu kalua. Takajuik. Wah, salah masuak awak. Anu napah ko cek tu, eh. Tibo di lua, Mak, taparangah bagitu ko tadi. Kalua paluah ijaunyo. Yo, namo pemuda urang suci, Mak. Urang nan pernah ambiak doso tu takajuik nyo. Tibo di lua, Mak, kalua paluah ijau. Tamanuang magak-gak. Kalua mintuo. Kalua mintuo tadi. Batua, Gindo. Bakok lagi. Ayah yo lah salasai, ayah. Nan kecek ayah, nan ayah kaki putuih, tangannyo putuih, talingonyo pakak, matonyo buto. Tapi kini ayah suruah nak masuak biliak urang padusi rancak, cimatonyo nyalang. Ayah kurang aja, ayah mah, ayah. Yo, iyo bana se, ayah. Kecek ayah ambo ko, ayah suruah bazina ambo. Ambo ndak ambo baitu, ayah. Kecek ayah dulu, anak ayah kakinyo ndak ado, tangannyo putuih, matonyo buto, talingonyo pakak. Kini ayah suruah nak masuak biliak urang padusi nan lain. Ko manga karajo ayah ko? Kan ndak ayah rela nanti nak dibali barang haragonyo di limo nan sabalah tu. Tamanuang lo mintuo magak-gak. Oh, Bagindo, maoh ayah lo nak. Minantu ayah, Bagindo. Kini Bagindo, kini ko manjadi kaluarga ambo di ateh rumah. Ndak ado gaya bauto nak kanduang. Iyo itu nan ayah. Anak ayah ciek tu nyo nak. Ndak ado nan lain nan ayah. Tu baa ko nyalang cimato, eh? Baa ko pandai nyo mangecek? Kecek ayah nyo bisu. Nan kato ayah Bagindo ko tadi, "Oh, Bagindo, baa mangko ayah kecek anak ayah kaki putuih, tangannyo kuduang, matonyo buto, talingo pakak, ndak pandai mangecek doh." Sajak badia barakah, wahai Bagindo, anak ayah tu kakinyo putuih daripado malangkahkan nan haram. Sajak badia barakah sampai detik kini, ndak pernah anak ayah tu malangkahkan kakinyo ka nan haram doh, putuih kakinyo daripado mambuek nan haram. Mangko ayah kecek tangannyo kuduang, sajak badia barakah sampai kini, tangannyo putuih daripado mambuek barang yang haram. Butonyo buto matonyo, wahai Bagindo, sajak badia barakah sampai kini, matonyo buto daripado nan haram. Ndak pernah anak ayah tu mancaliak barang-barang yang haram doh, nah. Ayah kecek talingonyo pakak, sajak badia barakah sampai kini, pakak talingonyo daripado mandanga nan kato-kato yang haram. Ayah keceknyo bisu, sajak badia barakah sampai kini, inyo bisu daripado nan haram. Itu anak ayah ciek tu nyo, nah. Manangan takah tu. Alhamdulillah. Aku iyo ko. Aku lah mamak jo apak-apak, seorang pemuda niatnyo tulus untuak mancari supayo Al-Quran apa dalam kapalonyo. Dapeknyo wanita yang suci, Mak. Sajak badia barakah sampai kini ka tangannyo, indak pernah padusi tu malangkahkan kakinyo ka nan haram. Ndak pernah tangannyo mangangkok barang yang haram. Ndak pernah matonyo mancaliak nan haram. Ndak pernah talingonyo mandanga nan haram. Indak pernah muncuangnyo mangecek kato-kato yang haram. Dapeklah mamak tu, makonyo dalam Al-Quran, urang nan baiak tu jodohnyo urang baiak lo. Urang pazina, Allah jodohkan jo urang pazina. Urang nan kurang aja, pasti Allah jodohkan jo urang urang nan kurang aja. Kalau awak pengen yang baiak, mangko perbaikilah diri awak labiah dahulu. Awak nan mudo-mudo, kito nan mudo-mudo, bia laki-laki, bia padusi, pengen awak dapek jodoh orang yang terbaik, mangko baiaklah awak dulu. Perbaikilah karakter awak, perbaikilah tingkah laku awak. Insya Allah, Allah datangkan urang yang baiak untuak awak. Kok kadang-kadang kan indak? Nyo ndak urang siak lo laki ni. Oh, kurang aja. Alah ka basuo lo. Jadi urang elok akan Allah pertemukan urang elok. Urang nan indak elok, Allah pertemukan pulo jo urang nan indak elok. Akolah hukum alam, mamak jo bapak. Jadi kalau pengen awak yang terbaik, mangko baiaklah diri kito labiah dahulu. Yo, Mak? Akhirnyo capek jalan carito, Mak. Sampailah pemuda ko lah bagaua, kemudian nyo lanjutkan baliak pai manuntut ilmu agamo. Sakijuak matonyo, Mak, sabanta, Al-Quran ko apa ka 30 juznyo dinyo. Apo nan makanan tadi ambo kecekan, Mak, gadang pangaruhnyo makanan, kalau sumbarang makan nan kito masuakan ka paruik awak, akan bisa mampangaruhi kapado katurunan kito. Mungkin anak awak utaknyo madah, mungkin karengkang tangkuraknyo kareh, dek karano induak apaknyo mamakan barang nan tak salasai. Caliaklah amak-amak di kampuang banyak nan takah tu. Apo beda ayah induaknyo urang tak salasai, anaknyo tetap ibu apak maikuik parangainyo. Bak kato urang Minang, kama lai aia cucuran atok kalau indak ka palambahan. Kalau induaknyo kuriak, anaknyo paliang kurang rintiak. Itulah hukum alam tu, amak-amak jo apak-apak. Sajak saisuak sampai kini, cetakan ibu dan bapak ko, itulah yang akan mambayangkan kabake keturunannyo nanti. Mangkonyo awak di 10 Muharram kito hijrah, mari kito survei makanan.